Ытык Күөл олохтооҕо Изабелла Слепцова биир бастакынан хаанын саахарын бэрэбиэркэлэтэ эндокринолог бырааска уочараттаан көрдөрдө. Саахарым норма дьиэтилэр. Онон үөрэ-көтө бара буоллаам дьэ, көрдөрөн бүтэн баран. Балыыһаҕа уһун унньуктаах уочаракка олорору ыарырҕатар аҕам саастаах дьон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ үгүс. Хас да бырааска тэҥинэн көрдөрүнэр бэрт табыгастааҕын бэлиэтииллэр. Икки бырааска сырыттым, бөтө үһүспэр киирээри олоробун. Онтон оттон ол аны аны рецепт суруйбуттара, онон тахаммын диэтим. Аптекаттан эм ылан эмтэниэхтээхпин. Аныгы медицина эмтэрин кытта тэҥинэн дойдубут эмтээх үүнээйилэрин иһэ сылдьар үчүгэй эрэ өттүнэн дьайыылааҕа биллэр. Тоҕуһунус сыллартан эмтээх отторунан дьарыктанар Клара Токумова ааспыт сайын хас да көрүҥ саҥа үүнээйилэри булбутун туһунан кэпсиир. Бу үҥүүтүҥү какалияны быйыл сайын уолум ити тыаҕа хаама сылдьан таарыччы көрбүтэ случайно. Ону кини буоллаана тыаҕа иһинчээн соҕус сиргэ туох хай үүннэрэбит өлүүскэ-өлүүскэ кыра-кыратык үүннэрэбит. Холобур, иһин ыарыйдын, үөһүн ыарыйдын, ис уоргаҥҥар барытыгар туһалыыр эбит. Быһылга хаҥа сүүрээммиттэн биһи тэрилтэлэринэн баран быраастарбыт лекция ыыттылар, беседа оҥордулар, давление кээмэйдээн, рост, вес кээмэйдээтилэр. Улуус киинигэр 200 чека үлэһиттээх олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар гастроэнтеролог, нефролог идэлээх Александр Малышев лекцияны аахта. ЖКХ үлэһиттэрэ ыарахан үлэҕэ сылдьабыт. Үлэһиттэр түүнү утуйбаккалар иҥин давление таххытын элбэх. Көрдөбүл быһыытынан биһи үлэһиттэр сылын аайы медосмотр бараллар. Ол да буоллар бу маннык кэлэн биһиэхэ миэстэтигэр кэпсээн бу биһи интэриэһирдии боппуруостарбытын эппиэттииллэрэ наһаа үчүгэй. Ыарыыны эрдэттэн сэрэппит ордук. Быйылгы аахсыйаҕа сүүстэн тахса киһи сылдьан, тустаах специалистар сүбэлэрин ылан, сорохтор эмтэрин быһаартаран тарҕастылар. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.